Nisenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Da·alde Bristibar sal ong·a, tarikde 23 March 2023 tarik ong·a. Ia pringni bako na·simangna anga mingbonga koborrangko ra·baaha, uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Da·o joljol koborrangko mingsa mingsa dake niangna. Skanggipa koborara ong·aha, Meghalaya Police-ni SP-rangko reshuffle ka·ata. Meghalaya sorkari a·dokni Superintendent of Police-rangko me·chik salni bako reshuffle ka·ataniko parakangaha. Notification-ni gitade, East Khasi Hills District-ni SP Raghavendra Kumar MG-ko transfer ka·ataha aro CID-ni SP dake post ka·chikaha. Shillong-ni SP FNES Sylvester Nongthinger-ko transfer ka·ataha aro East Khasi Hills District-ni SP dakenba post ka·chikaha. South Garo Hills-ni SP Siddharth Kumar Ambedkar-ko transfer ka·ataha aro East Garo Hills-ni SP songachikaha. Vivek Syiem AIG Law and Order-ko transfer ka·ataha aro Shillong-ni SP dake post ka·chikaha. Darwin M Sangmako, jean West Khasi Hills District-ni SP ong·achim, uko transfer ka·ataha aro Shillong-ni SP FNES post ka·chikaha. Uandake Dara Ashwaghosh-ko, jean SP CID-ko transfer ka·ataha aro uandake uko East Khasi Hills District-ni traffic-ni SP-na post ka·chikaha. Abraham T Sangmako, jean East Garo Hills District-ni SP ong·achim, uko transfer ka·ataha aro uandake South Garo Hills District-ni SP-na post ka·chikaha. Uandake Chemphang Shirthi, jean 3rd MLP Battalion-ni Commandant ong·a, uko transfer ka·ataha aro uko West Jaintia Hills-ni SP-na post ka·chikaha. TG Momin-ko, jean Shillong City-ni SP ong·achim, uko transfer ka·ataha aro uandake uko Turani SP FNES post dona uko uchina transfer ka·chikaha ba una post ka·chikaha. Bikram D Marak, jean West Jaintia Hills-ni SP ong·a, uko transfer ka·ataha aro uandake West Khasi Hills District-ni SP-na uko post ka·chikaha inenba koborrangko parakataha. Minggipin koborko niangskana. I Love You talangni jonggipa aro uni ripengko mande so·otanina rim·a. Mikbokanichi sakgipinni janggiko ra·ani obosta mingsa West Jaintia Hills a·jaoniko man·soaha. Mynsngat songoni saksa bilsi 29 ong·gipa Pynkhreh Surong minggipako so·otanio jak donggipa sakgni manderangko police-rang Budbar salo rim·aha. Koborko man·soani gitade, so·ota man·gipa mande re·anggipa March 10 tarikonin gimaengachim aro uni gimaaniko noktangni manderang min·e Monggolbar salosan Nartiang Police Station-ona re·angenba complaint ka·e sandianiko dakchina gita FIR segatangaha. Uandake mamlani bidingo police-rang sandirkitaniko dakenba re·anggipa chango so·ota man·gipa I Love You Talang minggipani jonggipa aro West Jaintia Hills-ni uan Murap songoni bilsi 21 ong·gipa Meban Talangko Latdemtring songoniko rim·aha. Iani ja·mano sakgipin so·otanio jak donggipa aro Mynsngat songoni bilsi 27 ong·gipako Sambun Dkharkoba Wahiajer songoniko rim·aha inenba koborrangko parakataha. Uamang sakgniko police-rang sing·on uamang ua mandeko so·otanio jak donga inenba ku·rachakaniko dakaha. Obostani bidingo bakdrangoni saksani talatani gitade sianggipa Pynkhreara Mahindra pickup gari gitalko breaha, jeni register number-kon ua man·kujachim aro uni jako lak 1 tangka paisaba dongachim. Unasa uamang sakgniara uko so·otaha. Uandake garikoba da·alonaba man·pilkujaenga inenba parakangaha. Da·o minggipin koborko niangskana. Assam a·doko bilsi 13 ong·gipa me·asa bi·sako mobile-o game kal·anina sipile doka. Assam a·dokni Cachar district-o me·asa bi·sa saksako ka·sanikgija dake mobile-o game kal·anina doke so·otaha. Koborni gitade, Panna Nath bilsi 13-san ong·enggipa me·asa bi·sara dosi dakgipa Dipak Nathni mobile-o game kal·engachim. Uno mitingo ua Pannani an·tangni mobile-o game kal·ako nikakenba dontongchina gita aganenba ja·mano ua Pannako Dipakara ka·sanikgija dake dokaha. Uamangni gisepo beben a·bachengo jegrikani ong·kataha, jegrikanio uamangni gisepo bilongen ka·o nanggrikani ong·enba Dipak Nathara Panna Nathko dokaha aro so·otaha inenba koborrangko parakataha. A·sel ong·ani ja·mano Pannani ma·gipa Depanteko hospitalchi ra·angachim, indiba ua siaijok. Ja·mano Deepak Nathni kosako police complaint ka·aha aro andake uko police-rang rim·aha. Minggipin koborko niangskana. Class 2-ni parent-rang saksa teacher-ko rikongen doka. Tamil Nadu a·dokni skul damsao class 2-ni bi·sa saksani parent-rang, ma·gipa pagiparang saksa teacher-ko an·tangtangni bi·sako dokanenba rikenba dokaha inenba korango parataha. Ja·mano uamangko teacher saksako dokanina, skulona re·angenba uni kam ka·aniko champenganina rim·skaha inenba parataha. Koborni gitade ia a·selara Tuticorin district-o ian government aided school-o obosta ong·aha. Ua a·selni video bilongen viral ong·aha. Dake ua viral ong·gipa video-o nikani gitade ua bi·sani ma·a parangara ua teacher-ni class ra·engmiting somoion classroom-ona napangenba ua teacher-ko nokningonikon ian demechikatangko dokaha inenba potaha aro potenba teacher-rangko, dingtangmancha teacher-rangde bi·sarangko dokna man·jachim, maina doka, sawa nang·na bilko on·a, sawa nang·na permission-ko on·a inenba sing·enba ua me·chik bi·sani ma·gipara slipper okenba ua teacher-ko dokahachim. Uandake ua me·chik bi·sani pagipara ua teacher-ko ro·ongrangchi, itarangchi go·tatahachim. Uandake ua an·tangko jokata inenba kataha, kataon uko rikongenba uko dokaha inenba koborango parataha. Iani ja·mano ua ma·ako aro uandake bi·sani atchu tanggiparangko uandake uni ma·gipa pagiparangko police-rang rim·skaha aro uandake da·o police-rang investigate ka·aniko dakenga inenba parakangaha. Minggipin koborko niangskana. Ludhianao bilsi 9 ong·gipa bi·sako pagipa draenba kal·aka. Punjab a·dokni Ludhianao police-rang saksa ma·gipako ba saksa me·apa demechikatangkon draenba kal·akanina, jean bilsi 9-san ong·kuengachim ua me·chikara, dake demechikara, dake uko kal·akanina rim·aha inenba korango parataha. Uni kosako complain ka·gipara ian ua me·chik bi·sani ambigipa ong·achim. Ua me·apako police-rang Mongolbar salgipako rim·aha. Iani bidingo ua bi·sa ambigipana agane on·ahachim. Uni giminsa ambigipasa police complain ka·aha. Koborni gitade dake ong·ahana. Uni demechikara, jekonade ua ambigipa, ua bi·sani ambigipani demechikara, jekonade ua bi·sani ma·gipara, 2018 bilsio ua me·asako bia ka·ahachim. Jean uni gnigipa bia ka·ani ong·engachim, jekonade ua bi·sani pagipa chong·mote siaha, deba da·o uni ma·gipani bia ka·taigipade ian step father-sa ong·aha. Dake bia ka·ani ja·mano ua ambigipani demechikara, jekonade ua bi·sani ma·gipara ua bi·sako an·tang baksa dongchina inenba rimangaha. Rimangon mai ong·aha, Ludhianao uamang dongaha, dongon ua bi·sani poraianirang bilongen namrorojaengani gimin, uarangko name dake nirokna inenba ua bi·sani ambigipara, jekonade ma·gipani ma·gipara uko an·tangona gipin biapona rimbaha. Rimbaani gisepon ua an·tangni su·gipana nama dangtapani, nama rim·dapani, namgija rim·dapani, namgija dangtapani dakgiparangni bidingo skie on·engachim. Dakmiting somoio ua bi·sara an·tangni ambigipana, an·tangni step father-ni ong·gija dake kal·akaniko, drae kal·akaniko aganaha. Uandake jean somoio uni ma·gipa noko dongjachim, uno uko salantian drae kal·akaha inenba ua pagipani kosako complain ka·aha ambigipana. Iani gisepo ua ambigipara ua bi·sani ma·gipana aganachim, indiba ma·gipa bebe ra·jaha. Ja·mano dake ong·ani gimin ua ambigipara police complain ka·doangaha inenba koborango parataha. Uandake da·ode ua me·apako book ka·e donaha, da·o investigate ka·enga, sing·sandianirangko dakenga inenba koborango parataha. Na·pringni koborang iano matchotjok, nisoanina na·simang sakantiko.